محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال الإمام المفسر رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة، آمين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية. Orèng-orèng bânnya' Dhinèng orèng-orèng bânnya' Dhinèng orèng-orèng bânnya' sè anafka'aghi kabbhi. Amwalahum. Dâ' ka dhunnya-dhunnyana orèng-orèng bânnya' bil laili, è malem, wan nahari bân sèyang, sirran, è mar-samar, wa alaniyatan bân dhâng-peddhâng, falahum, maka panèka èkaandi' orèng-orèng bânnya', ajruhum inda rabbihim, dhinèng ghânjhârân orèng bânnya', inda rabbihim, mongghu Pangèran orèng-orèng bânnya', wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Dan tadâ' katako'an attas orèng bânnya', wala hum yahzanun, bân tadâ' dhinèng orèng bânnya' panèka sossa kabbhi. Ya, ayat terakhir sè èdhi'-budhi'in sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nerrangngaghi keistimewaan orèng sè asadhâka. Amma sabâb toron ayat sè terakhir rèya, ya, maka èpakalowarèn hadis sareng para ulama, termasuk Imam Tabrani, dari beberapa sahabat, bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu bahwa ayat ini toron è dâlem Sayyidina Ali ibn Abi Thalib. Nah, Ali bin Abi Thalib arèya ghâdhuwân toman ghâdhuwân 4 dirham. Dirham pèssè sè ècèta' sareng pamarènta dâri pèra'. Arèya Sayyidina Ali bin Abi Thalib toman ghâdhuwân 4 dirham. Maka è bâkto malem èsadhâka'aghin sèttong. Sandhâpa' dâ' yang-sèyang èsadhâka'aghin sèttong. Èsadhâka'aghin sèttong polè sè nomer tello' kalabân cara mar-samar, sadhâka sir. Artèna aparèng dâ' ka orèng tanpa tao orèng ghellâ' dâ' ka sè aberri'. Rem-ngerrem. Bân sè dirham sè nomer 4 èbâghi kalabân rang-terrang. Rang-terrangan. Maka toron ayat rèya, "Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar sirran wa alaniyah falahum ajruhum," al-ayah sampè' ka budi. Bân bâdâ ulama adhâbuwâghin, ya, bahwa ayat rèya toron è dâlem pan-bârâmpan sahabat sè abhânto parjuwanganna Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto kakorangan biaya è dâlem jihad, perang sareng orèng kafir. Pan-bârâmpan sahabat sè ghi-soghi arèya asadhâka kalabân dhunnya sè bânnya'. Maso' sè èbitong sareng para ulama Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf sahabat, ya, arèya sè toman èdu'aaghin barokah sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam astana. Ya, Nabi èdhâbuwâghin, Mandhâr èparèngè barokah tanangnga bâ'na. Maka Abdurrahman ibn Auf, dhâbuna para ulama, apa polè adhâghâng sè biyasa. Jhâ' sakèng adhâghâng tana, tana saperghem èjhuwâl mestè ollè bâdâ. Lèbât barokah du'ana Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Auf adalah sahabat Muhajirin, mèskèn. Adina'aghin keluargana bân dhunnyana è Mekkah. Pindah semata-mata karena adukung agamana Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èpatarètan sareng sèttong sahabat Ansor, sahabat Madinah. Kan sahabat Kanjeng Nabi dua, bâdâ Muhajirin, bâdâ Ansor. Muhajirin adalah sahabat penduduk asli Mekkah sè pindah dari Mekkah dâ' Madinah. Adina'aghin keluargana, adina'aghin jabatan dhunnyana bân samacemma, semata-mata atoro' Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èsambut sareng sahabat sè è Madinah, penduduk asli Madinah, sè èkoca', sè ènyamaè sahabat Ansor. Sampon dâpa' dâ' ka Madinah bi' Kanjeng Nabi, èpatarètan. Sahabat sè dâri Mekkah èpatarètan sareng sahabat asli penduduk Madinah. Arè tarètan kakè, arè tarètan kakè, arè tarètan kakè. Nah, termasuk juga Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Èpatarètan sareng Kanjeng Nabi, sareng sèttong sahabat penduduk asli Madinah nyamana Sa'd bin Rabi', soghi. Sa'd bin Rabi', soghi. Sa'd bin Rabi' arè andi' tana bânnya', andi' dhâghângan bânnya', andi' rajin pa'. Sampon èpatarètan bi' Kanjeng Nabi, iyâ. Dhâddhi, sahabat sè è Madinah andi' tanggung jawab untuk ngorèngè sahabat è Mekkah sè keluar dari Mekkah, pindah dari Mekkah, dalam keadaan fakir, mèskèn, adina'aghin dhunnyana demi perjuangan Islam. Nah, sampon Sa'd bin Rabi' èpatarètan, apa èpatarètan kabbhi? Iyâ, èpatarètan. Bahkan sebagian ulama adhâbuwâghin neng awal-awal Islam lambâ' awaris. Sahabat Muhajirin jhâ' sakèng bâdâ, sahabat Ansor bâdâ sèdhâ, arè awaris dâ' sahabat Muhajirin sè è Mekkah ghellâ'. Iyâ, padâ bi' waris keluarga. Namong akhèrra hokom rè èobâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân tarètan è dâlem agama Islam. Bânnè tarètan sampè' dâ' ka nasab, akadhi warisan, awalli'in bân samacem. Walhasil, Abdurrahman ibn Auf arèya ollè tarètan sèttong sahabat sè terpandang è Madinah, Sa'd bin Rabi'. Sampon dhâddhi tarètan, Sa'd bin Rabi' andi' amanah untuk ngorèngè Sayyidina Abdurrahman ibn Auf sè dâri Mekkah sè lo' andi' pa-apa. Abdurrahman ibn Auf matabâr dâ' ka, napa, Sa'd bin Rabi' matabâr dâ' Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Kaulâ orèng bânnya' dhunnyana, bânnya' romana, bânnya' tanana, bân bânnya' binèna. Kaulâ andi' binè empa', lorè pèlè bi' sampèyan ka'emma sè palèng kacocokan, ètellak bi' kaulâ, èpakabinna bi' sampèyan. Roma kaulâ bânnya', pèlè neng-neng sè ka'emma sampèyan. Tana kaulâ bânnya', bân dhunnya kaulâ èbâghiyâ duwâ', saparona kala' sampèyan, saparona kala' kaulâ. Arè sahabat. Satarètan demi, napa, satarètan padâ Islam, iyâ, lo' toman bâdâ generasi dâri ommat Muhammad sè sèttong atè padâ bi' sahabat Ansor bân sahabat Muhajirin sampon èpatarètan sareng Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarètan Abdurrahman ibn Auf asakalangkong. Adu'a barokah dâ' ka artana bân dhunnyana bân keluargana Sa'd bin Rabi'. Barakallahu, ya, fi amwalik, fi ahlik, wa fi, mandhâr Allah aparèng barokah dâ' ka dhunnyana panjhennengngan, keluarga panjhennengngan, bhunten. Tapè dullani ala suq. Kaulâ kèng terro atanya ka'emma pasar Madinah. Dhâddhi Abdurrahman ibn Auf sè kadhibi' ko'ong ghellâ' atanya pasar dâ' ka tarètanna, tarètan dâlem agama Islam, Sa'd bin Rabi'. Ètètowaghi ka sajhâlân pasar. Maka alako. Alako ngala' opa sampè' andi' emmas sakadârâ bighina korma. Sampon andi' emmas sakadârâ bighina korma, alamar rèng binè' Madinah. Pas akabin, sana kabin, iyâ, adhândhân bân samacemma, andi' lako, andi' binè' è Madinah. Abit lo' apangghi bi' Kanjeng Nabi karna sibuk kalabân lakona bân rajin pan-bârâmpan bâkto sana pangghi temmo ghântheng. Lo' padâ bi' padâteng, awwal padâteng maso' Madinah. Kanjeng Nabi parèksanè Mahyam, bâdâ apa kakè mè' laènan satèya? Maka Sayyidina Abdurrahman ibn Auf adhâbu, "Asabtu imra'atan ya Rasulullah." Dan kaulâ èngghi andi' binè samangkèn, Kanjeng Nabi. Nabi parèksanè, èngghi, bârâmpa mahar bâ'eng sè abinè dinna'? Maka bi' Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, korma, napa emmas saokor bighina korma. Maka bi' Nabi, èanjurraghi Abdurrahman ibn Auf kalabân hadis sè masyhur, "Aulim walau bisyatin." Ayo awalimah kakè meskipun kalabân nyembelli embi' sèttong. Ayo sonnat orèng sè alakè sè abinè aghâbây walimah, ngonjhâng bhâlâ tatangghâ. Ngangghuy salameddhân dâri atas perkawinan, atas perkawinan sè èlaksana'aghi. Arèya sè èmaksod. Abdurrahman ibn Auf odi' neng Madinah sebagai sahabat sè ajuwângaghi Islam, bân ternyata kaya. Lèbât apèk, lo' ta-mènta dâ' ka orèng, lo' ngo'-congo'an dâ' ka dhunnyana orèng, tapè alako dhibi' neng Madinah. Sareng Kanjeng Nabbhi èpangghi pas èdu'aaghin astana. Mandhâr barokah tana, maka bi' ulama èdhâbuwâghi jhâ' sakèng ajhuwâl saperghem tana ollè bâdâ. Apa polè ajhuwâl rang-bhârâng biyasa akadhi sè biyasa è dâlem perdagangan. Jhâ' sakèng ajhuwâl bâto, blikèr bân tana, arèya ollè bâdâ. Arèya Abdurrahman ibn Auf. Sampon Kanjeng Nabbhi bhuto bhântowan dâlem sèttong paperrangan sè korang biaya, èkoca' Jaisyul Usrah. Karena, iyâ, pasukan malarat, karena dârina laèp Madinah, sementara perjuangan harus ètegghâ'aghin. Orèng mon aperrang arèya kèna bhuto biaya, bhuto tompa'an, bhuto jhârân, bhuto sango. Karena kadhâng 7 bulân, bahkan para' sataon lo' molè. È jhâlân bhuto biaya. Nah, Kanjeng Nabbhi ngomowaghin infak, èngghi ngomowaghin sedekah, sapa sè bisa nolongin abhânto'èn. Maka Abdurrahman ibn Auf, sè la-kala ghellâ' terbilang sahabat sè kaya bân dhâddhi miliarder Madinah. Nyombhâng. Polè jhughân Utsman ibn Affan. Utsman ibn Affan aberri' pan-bârâmpan atos onta, siap kalabân talèna, siap kalabân jhârân bân onta, siap kalabân biayana. Sapa sè nompa' jhârân rèya untuk perang dâlem sabilillah, bân iyâ biayana, bân iyâ ongkos. Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghin, "Ma darra Utsman syai'un ba'da hadza," au kama qala. Kanjeng Nabbhi, Utsman la alako dhusa apa bhâi èsapora bi' Allah, lèbât bânnya'na sombhângan dâ' ka Jaisyul Usrah ghellâ'. Lah, polè jhughân toron dâlem orèng sè duwâ' ghellâ', Abdurrahman ibn Auf bân Utsman ibn Affan, ayat rèya, "Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah, falahum ajruhum 'inda rabbihim, wala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun." Rèng-orèng bânnya' èngghi sè anafaka. Arèya pan-bârâmpan pendapat ulama è dâlem sabâb toronna ayat rèya. Bân bâdâ ulama adhâbuwâghin ayat rèya toron dâlem Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu hasanar ridha. Arèya toman asadaka Abu Bakar kalabân 40.000 dinar. 40.000 dinar. 40.000 dinar. Dinar pèssè emmas, Kè. Sakadhâr 4 gram satengnga. Tong-sèttong, kèpèng. Arèya 40.000 dinar èsadheka'aghin. Iyâ, 10, iyâ, bi' Abu Bakar, 10.000 èsadheka lem-malem, 10.000 èsadheka yang-sèyang, 10.000 èsadheka sir, mar-samar. Iyâ. Pas apa, sè 10.000 terakhir èsadheka kalabân dhâng-paddhâng. Iyâ. Jadi, bisa jadi ada sebagian di beberapa pendapat ulama tentang sebab nuzul, asbabun nuzul, sebab turun ayat rèya. Walhasil bisa jadi kabbhi dhâddhi sebab. Iyâ, kadhâddhiyân Abu Bakar, kadhâddhiyân Sayyidina Umar, apa, Sayyidina Utsman, kadhâddhiyân Abdurrahman ibn Auf, bân hadis-hadis laèn sè apa, sè dâteng è dâlem masalah rèya. Jadi, walhasil, iyâ. Bân sahabat Abdurrahman ibn Auf, Utsman ibn Affan, termasuk, iyâ. Bân sahabat sè lakar ècap soghi bi' Kanjeng Nabbhi. Sahabat lo' fakir kabbhi, bâdâ soghi. Nah, Utsman ibn Affan toman sedekah emmas sabherrang bhâdhân. Bârâmpa kilo bhâdhân sedekah emmas. Bân toman sedekah saraka sabherrang bhâdhân. Sayyidina Umar ibn Khattab, polana qila èdhâbuwâghi jhughân Sayyidina Umar ibn Khattab, Sayyidina Utsman ibn Affan. Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Arèya termasuk sebagian dari umat Muhammad sè toman sedekah emmas bân saraka sabherrang bhâdhân. Abdurrahman ibn Auf polè jhughân nyata'aghi bi' Nabbhi, iyâ, dâ' ka ji-rajina. Iyâ, dâ' ka ji-rajina. Toman adhâbu Siti Aisyah mungkin. Iyâ, bahwa laghi' engko' mon matè, sè palèng bellas dâri tang sahabat, dâ' tang nè-binè, dâ' tang ji-raji, Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf. Maka ternyata ongghuwân sangghâna Nabbhi sèdhâ, sè abhânto raji-rajina Kanjeng Nabbhi Abdurrahman ibn Auf. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, Abdurrahman ibn Auf makè soghi bhâkal Berkah, bhâkal berkah paghi' sè maso' sowarghâ. Termasuk orèng soghi sè salamet kalabân soghi. Bânnè calaka' kalabân dhunnya. Adâ' sè maksod. Karena kadhâng orèng soghi rè kèng makè salamet, maso' di-budi. Dâteng dâlem sèttong hadis, orèng mèskèn maso' dâ' ka sowarghâ ollè 500 taon baru orèng soghi maso'. Dâri bânnya' urusan. Tapè bâdâ sabâgiyân orèng soghi, arèya makè bânnya' pèssèna adâ' urusan. Arapa? Karena pèssèna èsadâka'aghi. Dâ'aghi dâ' fakir mèskèn. Lebbi bânnya' sè èsadâka'aghi tèmbhâng bi' sè èangghuy dhibi'. Termasuk Abdurrahman ibn Auf. Dhâbuwâghi Nabi sèttong bâkto kakè maso' arangka' paghi' dâ' ka sowarghâ. Soghi ghâllu. Maka takerjhât, san takerjhât, Kanjeng Nabi, "Demi Allah, malakar arta kaulâ kènto bisa malambat kaulâ maso' sowarghâ, èngghi bi' kaulâ èbâliyâgâ. Èngghi, malè kaulâ bisa termasuk orèng sè ta' endhes maso' sowarghâ kalabân dhunnya dân kaulâ." Maka setiap dhâghângan dâteng, kalabân tompo'an-tompo'an bân pèkolan-pèkolan onta. Karena kadhâng orèng miliarder, enga' satèya kadhâng kan bânnya' orèng dhâghângan lèbât 10 truk, andi' jeragan rèya. 10 truk. Arè lambâ' onta, ngangghuy onta. Setiap onta mèkol pan-bârâmpan polo kilo dâri pèssè, emmas, bân bahan dhâghângan. Arè kadhâng saparona èbâghi dâ' ka fakir mèskèn. Saparo. Dhâddhi mon lakar laghi' dhâghângan dâteng kalabân bâtè, èngghi 30 onta. Kadhâng 20 onta ghellâ' èsadâka'aghi. Ngala' neng 10 onta hasèl. Arè maka Abdurrahman ibn Auf termasuk ènyata'aghi orèng soghi sè bhâkal tandhâs paghi' maso' sowarghâ lèbât dhunnyana. Bân Nabi nyata'aghi sè palèng bellas dâteng Nabbhina laghi' sareng ko' matè, Abdurrahman ibn Auf. Arè sè maksod radhiyallahu anhu wa ardhahu ahsana ridha. Itu alhasil, iya, ayat tentang keterangan tentang orèng-orèng sè berhak bân palèng pantes èberri'in sedekah, èdhi'-budhi'in kalabân, iya, oke, kalabân keterangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa adâ' sedekah sè kènè' sè rajâ, kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala ngonèngè dâ' sedekah ghellâ'. Bân lo' samar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, niyatta orèng sè asadekah, apa ikhlas, apa enjâ', apa kèng terro alem, apa kèng, iyâ. Maka kalabân bhâghussa niyat bân ikhlas è dâlem sedekah, tanpa kè'-nyakè' dâ' orèng sè asadekah. Tanpa gung-nyinggung bân ngèna'aghi dâ' orèng sè asadekah, arè bhâkal abâliyâ sedekah ghellâ' kalabân bhâghus bâlessan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè palèng akhèr nerrangaghi tentang ghânjhârân orèng sè asadekah. Èngghi, bân bâles orèng sè asadekah dâlem sadhâjâna tèngka. Bânnè kèng coma sè sakonè' bân sè bânnya', bânnè coma sè sèyang bân lem-malem, bânnè sè mar-samar bân sè neng-paddhâng. Sadhâjâ sadekah, kor teppa' ikhlas bân teppa' niyatta, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya èbâles kalabân bâlessan, napa, bâlessan sè samporna. Oke. Bân, oke. Oke. Ada tanggung jawab Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk males orèng sè sedekah. Ini tanggung jawab makhluk. Oke, bân bi' Pangèran èparèngè jaminan polè dâ' emma, "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Ada sifat orèng wali, Pak. Para auliya sè istiqomah dâ' ka aghâmana Pangèran, arèya èterrangaghi neng Qur'an, san para' matè èdâtengngè malaèkat, malaèkat rahmat. Bân malaèkat-malaèkat rahmat arèya sè adhâbu, "Sampèyan jhâ' ghâbâtèr, napa jhâ' sa-sossa dâ' ka sè èdina'aghi, bân jhâ' tèr-ghâbâtèr dâ' ponapa sè èadhebbhi. Sampèyan para' sèdhâ, jhâ' sossa dâ' ka ana' sè èdina'aghi, kaulâ sè aladhinâ," dhâbuna malaèkat. "Jhâ' sossa dâ' kalowarga sè èdina'aghi, kaulâ sè ngorosa. Bân jhâ' sossa dâ' ka parkara sè èadhebbhi laghi' neng alam kobhur. Soal partanyaan Mungkar Nakir, bhâreng adzab kobhur bân samacemma, sampèyan aman. Karena sampèyan istiqomah, ahli èlmo, sampèyan termasuk golongan ulama, bân sampèyan ahli taqwa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu awliya'ukum fid dunya wal akhirah. Kaulâ sè marènga sampèyan dâlem dhunnya bân akhèrat." Karena arapa? Karena orèng ahli istiqomah, karena orèng istiqomah bân ahli ibadah salama odi' neng dhunnya ghellâ' la akanca bi' malaèkat molaè odi'. Maka san para' matè bi' Pangèran pakon bhârengngè dâ' malaèkat. Ana la èkalolo'è malaèkat molaè ghi' odi'. Ghi' odi' lambâ' è dhunnya abhâjâng, awirid, adzikir, abhârengan bi' malaèkat sèyang bân malem. Sèngghâ san para' matèya èpabhunga bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana orèng mukmin sè matè kala, sè matè, jhâ' patè ngès-tangèsè. Iyâ. Orèng-orèng sè ahli ibadah, sè lakar ghellâ' matè, anu lebbi senneng matè tèmbhâng bi' odi'. Nabi adhâbuwâghi, èngghi, "Al-mautu tuhfatul mu'min." Matè rè hadiah dâ' orèng mukmin sè iman. Arapa? Polana ad-dunya sijnul mu'min. Dhunnya rèya tahanan dâri mu'min. Dhâddhi orèng-orèng soleh neng dhunnya padâ bi' neng tahanan, sella matè padâ bi' kalowar tahanan. Sakèng polana kaluwargana lo' tao. Ahli waris sè èdina'aghi lo' tao. Mon sè matè, mon teppa' ka bhâghus, nyamanan matè. Lo' endâ' soro bâli polè ka dhunnya. Nabbhi sèttong hadis sè èbhândhingngaghi orèng mukmin sè ahli ibadah. Padâ bi' bhâji' kalowar dâri tabung embu'. Teppa'na kalowar dâri tabung embu' nangès. Dâ' jhughân rèng matè. Teppa'na kalowar dâri dhunnya, sossa. Sakè' kalabân patè. Tapè sella dâpa' ka dhunnya, lo' endâ' abâli polè dâ' tabung embu'. Dâ' jhughân orèng matè sè mukmin, orèng matè sè ahli ibadah, orèng matè sè ahli istiqomah. Teppa'na matè bhâi ruwet, sossa. Karna èdhâbu' nyabâ dâri bhâdhân sakè'. Tapè sella matè sakalè, lo' endâ' bâli polè ka dhunnya. Karna neng akhèrat, neng alam kobhur, apa sè èpangghi lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya bân sè essèna. Arèya mangkana orèng wali, para auliya, para ulama, ahli istiqomah, ahli bhâghus, arèya sella para' matè èterrangngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Qur'an. Èdâtengngè pan-bârâmpa malaèkat rahmat. Lèbât barokah istiqomah salama odi' neng dhunnya. Oke. Jhâ' lakar ghellâ', jhâ' ter-ghâbâter, jhâ' sossa. Jhâ' sossa dâ' ka ana' sè èdina'aghi, jhâ' sossa dâ' ka kaluwarga sè èdina'aghi, jhâ' sossa dâ' ka dhunnya sè èdina'aghi, èyurusa malaèkat. Mangkana orèng wali, makè otabâ ulama, otabâ orèng ahli ibadah, makè sè dhângodâ, na'-ana' pottrana kadhâng paalèm padâ bi' kèyaè sè. Kadhâng lo' sempat adidik na' potona, ulama. Santrè paalèm kabbhi, masarakat bhender kabbhi. Ana' kadhâng kaloppaèn. Lo' èdidik. Tapè lèbât barokana sè adidik masarakat, sè adidik santrèna, maka ana', meskipun dina'aghi teppa'na nè'-kènè', sella rajâ padâ bi' abana. Lèbât barokana. Arapa? Karna malaèkat sè ngurus. Dhâddhi bâ'na mon terro èyurusa malaèkat, kaodi'ân dhunnya akhèratta bhâghus, ahli ibadah, ahli istiqomah. Iyâ, malè bâ'na, naudzubillah, sella pinda dhâggi' dâri alam dhunnya dâ' alam akhèrat, maka bâ'na la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Termasuk golongan-golongan arèya sè lakar ghellâ' lo' kabâter dâ' apa sè èdina'aghi, bân lo' sossa dâ' apa sè èdina'aghi, bân lo' kabâter dâ' apa sè èadhebbhi. Lo' sossa dâ' ka dhunnya, arta, kaluwarga sè èdina'aghi, bân lo' kabâter dâ' apa sè èadhebbhi dâri alam kobhur, sèksaan otabâ partanyaan malaèkat Mungkar Nakir bân samacem. Arèya sè èmaksod. Lah arèya bâ'na bisa èkollè kautamaan ngarè lèbât sedekah. Mon bâ'na lo' bisa dhâddhi orèng wali, mon bâ'na lo' bisa dhâddhi orèng ahli istiqomah sè lakar èjellassaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyâ, è dâlem Al-Qur'an, bâ'na bisa alabâng lèbât sedekah. Palambâ' ka orèng. Palambâ' dâ' orèng. Bân tamaso' lambâ' kèna, iyâ, lambâ' lo' kodhu kalabân dhunnya, iyâ. Lambâ' lo' kodhu kalabân pèssè. Iyâ, kalabân pèssè arèya sè partama, kalabân dhunnya abhânto dâ' orèng fakir arèya sè partama. Namong dâ' orèng sè lo' andi' bisa, andi' ghânjhârân sedekah bân andi' ghânjhârân lambâ'. Apa? Nolongè, partolongan. Dhâ' bâdâ orèng mènta tolong, jhâ' tolak. Tamaso' polè jhughân padâ bi' sedekah. Iyâ, noduwaghi orèng posang. Nolongè dâ' orèng sè parlo ètolongè, meskipun bânnè lèbât dhunnya, bânnè lèbât pèssè. Arèya sè èmaksod. Iyâ. Dhâddhi kèngèng, bahkan èterrangngaghi sareng para ulama, iyâ, bahwa orèng sè lakar ahli sedekah arèya persis padâ bi' keistimewaan padâ bi' ahli istiqomah bân para auliya. Dhâddhi adâ' kakabâteran, iyâ, adâ' kakabâteran dâ' apa sè èadhebbhi neng akhèrat, iyâ, bân lo' sossa dâ' apa sè èdina'aghi è dâlem kaluwarga, dhunnya, bân na' poto sè bâdâ odi' neng dhunnya. Iyâ. Mangkana bi' ulama èdhâbuwaghi, faèdana sedekah arèya marangkol è antarana dhunnya bân akhèrat. Sampè' orèng la dâpa' dâ' akhèrat, sè ahli sedekah dâpa' dâ' ka matè, kadhâng faèda sedekah lambâ' salama odi', arèya abuwâ bhâghus dâ' ka na' potona. Abuwâ bhâghus dâ' kaluwargana. Kaluwargana èjâgâ sareng para malaèkat bân samacem. Bân dinna', iyâ, bi' ulama èdhâbuwaghi, Allah Subhanahu wa Ta'ala makaadâ' malem attas sèyang, makaadâ' mar-samar attas dhâng-paddhâng. Sedekah è lem-malem bân sedekah è yang-sèyang. Sedekah dhâng-paddhâng, mar-samar bân sedekah dhâng-paddhâng. Ternyata sè èsebbhut kaadâ' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sè, napa sè mar-samar, sirran wa alaniyah. Sè èsebbhut sè adâ'ân bil laili wan nahar, malem èpakaadâ'. Mangkana ulama bâdâ pamangghi, malem lebbi bhâghus ètèmbhâng sèyang, asadhâka mar-samar lebbi bhâghus ètèmbhâng sadhâka dhâng-paddhâng. Arèya sè maksod. Iyâ. Dhâddhi, arèya pangalem dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èkaandi' orèng-orèng sè asadhâka semata-mata ikhlas, karna ngarep ghânjhârân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala bân ngarep rènana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân ternyata adâ' bhidhâ'ân, adâ' bhidhâ. Iyâ. Salama bhâghus niyaddhâ bân bhâghus tojjhuna sadhâka, maka adâ' bahaya dâ' kakè sadhâka èlaksana'aghi neng sèyang atabâ malem, atabâ mar-samar, atabâ dhâng-paddhâng. Meskipun saèstona lebbi bhâghus lem-malem ètèmbhâng yang-sèyang, lebbi bhâghus mar-samar ètèmbhâng dhâng-paddhâng. Arèya sè maksod. Selanjutnya Allah Subhanahu wa Ta'ala nerrangin tentang riba, mabudhu. Arèya orèng mabudhu karna sala lalo asadhâka, ghi' ngala' kasempadhân dâ' orèng malarat. Orèng malarat sè bhuto èbhânto, ternyata èghâbây kala' kasempadhân untuk mabudhu pèssè. Iyâ, arèya lagi ayat-ayat kemudian bhâkal nerrangin tentang riba, bân bahayana riba, atas orèng sè alako riba, bân atas komunitas atabâ dâ' kabâlâ tatangghâ bân masyarakat è sekitar. Dhâddhi riba rè karna bânnè bahaya dâ' ka abâng dhibi' sè alako malolo, tapè jhughân bahaya dâ' kabâlâ tatangghâ. Èngghi, mandhâr padâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Arèya sè maksod. Allah Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Apa ya? وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالسند المتصل إلى الإمام ابن حجر رحمه الله تعالى قال: عن السيدة عائشة رضي الله عنها أنها قالت: أعتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء حتى ذهب عامة الليل، ثم خرج فصلى وقال: إنه لوقتها لولا أن أشق على أمتي. رواه الإمام مسلم رضي الله تعالى عنه. Ècarèta'aghi dâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, songghun Siti Aisyah panèka adhâbu, أعتم النبي, mamalem pasèra Kanjeng Nabbhi. أعتم ma'na dâri عتم. Fi'il madi dâri عتم. عتم ma'na mamalem. Jhângkènè. Iyâ. Ra'-para' tengnga malem. Arèya sè èkoca' عتم. Iyâ. Mamalem pasèra Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ذات ليلة, è bâkto malem, è sèttong malem, بالعشاء, kalabân bhâjâng Isya, حتى ذهب عامة الليل. Sampè' mangkat, sampè' tadâ' ponapa umum malem. ثم خرج, maka pas kalowar Kanjeng Nabbhi, فصلى, maka salat Kanjeng Nabbhi. Dhâddhi Kanjeng Nabbhi sèttong bâkto arè èantos bi' sahabat è masjid sampè' malem. Lo' kalowar Kanjeng Nabbhi untuk bhâjâng Isya. Sangèmama abit sampè' kol 10 lebbi. Sampè', iyâ. Sampè' cè' pettengnga. Sampè' cè' pettengnga. Sala kalowar, pas asalat. وقال, bân adhâbu, إنه لوقتها. Songghun bâkto satèya rèya, لوقتها, yaktè bâktona Isya. لولا أن أشق على أمتي, jhâ' sakèng ta' arep maberrâ' pasèra dân kaulâ, على أمتي, attas ommat dân kaulâ. Iyâ. Nyarèta'aghi dâ' ka hadis Imam Muslim. Dhâddhi arèya hadis èriwayataghi sareng Imam Muslim dalam kitab Sahih, kalabân sanad dâ' ka Siti Aisyah, nerrangaghi sèttong kadhâddhiyân Kanjeng Nabbhi tellat. Kalabân sengaja, arèya sè maksodna. Bânnè kèng tasarèn Kanjeng Nabbhi, bânnè kèng polana sibuk è dâlemma. Sengaja Kanjeng Nabbhi makabudi. Isya sampè' cè' malem. Arèya sèttong kadhâddhiyân. Walhasil, bâkto-bâktona bhâjâng sè èfardhuwaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lèma' bhâjâng, lem saarè samalem, arèya pon la èkaonèngè. Iyâ. Bân awwalla bâkto bhâjâng sè lèma' arèya palèng bhâghus. Awwalla bâkto. Dhuhur, dimma palèng bhâghus ngalakonè bhâjâng dhuhur? Awwalla bâkto. Asar, dimma palèng bhâghus ngalakonè bhâjâng asar? Awwalla bâkto. Iyâ jhughân maghrib, iyâ jhughân sobbhu, kecuali Isya. Kecuali sèttong Isya rèya. Isya rèya, iyâ. Maka lanjhâng dhâbuna para ulama sampè' sapertellon dâri malem. La malem dâri kol 6 maghrib sampè' kol 6 sobbhu. Bâgi tello', bârâmpa kèna? Ennem dâ' ka ennem bârâmpa? 12 bâgi tello' bârâmpa? Empa'. Dâri 6 sampè' 4 jam bârâmpa? Ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Ada sapertellon, suluts. Sekitar 10, kol 10 lebbi, nga' 11, atau kol 10 nga' 11, para' kol 12. Arèya bâkto palèng bhâghus sè èkaandi' bhâjâng Isya. Bân palèng bhâghus sè mara arè. Palèng bhâghus è bâktona akhèr sapertellon malem. Dhâddhi mon malem bâgi tello', arè bâng lo' bisa. Nyatana bânnè 4 jam kana. Bâng tèngghu maghrib bân sobbhu. Maghrib bân sobbhu bârâmpa jam? Biasana sobbhu kol 5, iyâ. Maghrib kol 6. Dhâddhi sekitar 11 jam, kan? Malem bânnè 12 jam bânnè. Bânnè kol 6 temmo kol 6. Maghrib kol 6, sobbhu kol 5. Arè parkiraan berarti 11 jam. 11 jam bâgi tello'. Lah, arè palèng bhâghussa Isya rèya sapertellon, ollè sapertellon. Lah, sekitar kol nga' 10, kol 10. Nga' 10, kol 10. Bân akhèr ats-tsulusul awwal, akhèr sapertellon malem, sè partama jiyâ palèng bhâghus. Dhâddhi sapertellon misal kol 10, iyâ kol 10 jiyâ palèng bhâghus bâkto Isya. Arè sè maksod. Tapè Kanjeng Nabbhi, èlem secara umum, tèngka polana Kanjeng Nabbhi salama sowarghâna odi' lambâ' abhâreng para sahabat, enjâ' pagghun abhâjâng neng awwala bâkto. Untuk bhâjâng Isya. Tapè Kanjeng Nabbhi sèttong bâkto toman terro nerrangngaghi dâ' ka para sahabat bahwa bâkto palèng utama rè lakar untuk Isya sampè' sapertellon malem. Sapertellon malem. Kèng ko' tako' masakkat dâ' tang ommat mon malem ghâllu. Mangkana, iyâ. Sebagian ulama adhâbuwâghi sonnat abhâjâng awal bâkto pagghun padâ dâ' ka lèma' bhâjâng. Dâri sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, sampè' dâ' ka Isya. Arè pagghun palèng bhâghussa neng awwala bâkto. Kèng mon lo' masakkat, Isya arè sèstona lebbi bhâghus dâ' sapertellon malem. Arè lafal-lafal neng hadis ini a'tama. A'tama arè fi'il madi dâri, pondhut dâri masdar atama. Iyâ. Bâkto rè kana mon nerrangngaghi maso' èpawazan af'ala sareng orèng Arab. Sobbhu apa kana? Sobbhu. As-subh. Jhâjhâl fi'il madi wazan a'tama dâri sobbhu, maso' sobbhu. Apa ma'nana? Asbaha, maso' sobbhu. Terros, malem èkoca' masa. Apa mon masa? Amsa. Neng wiridan bâdâ. Asbahna wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin. Asbahna maso' sobbhu tan kaulâ. Amsayna mon maghrib. Neng wirid engko' sè nolès dâ' ghâbâng lagghu malem. Asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inni asbahtu usyhiduka wa usyhidu hamalata arsyik. Asbahtu, amsaitu. Arè ma'na sobbhu, ma'na maso' sobbhu, amsaitu ma'na maso' malem. Asbahtu ma'na maso' lagghu, sobbhu. A'tama dâ' jhughân dinna'. A'tama dâri bâkto, pondhut dâri lafal nyamana bâkto, atama. Atama jhângkènè, para' saparo malem. Kol 10, kol 11, nga' 10 arè atama. Mangkana Isya jhughân satengnga dâri apa? Dâri nyamana Isya atama. Sholatul atama. Tapè ulama bânnya' lo' endâ' dâ' nyama rèya bâris adhâbuwâghi makro. Jhâ' nyamaè Isya kalabân sholat atama. Sè palèng bhâghus nyamaè sholatul Isya. Iyâ. Isya arè andi' duwâ' nyama. Isya bisa nyamaè sholatul Isya, bisa nyamaè sholatul atama. Tapè ulama makroaghi. Polana Kanjeng Nabbhi lo' toman dâpa' dâ' bâkto atama rèya. Kèng coma sakalèyan rèya. Alaksana'aghi Isya dâpa' dâ' bâkto atama sakalèyan. Tapè pagghun lebbi bhâghus nyamaè Isya. Arè a'tama. A'tama artèna mamalem Kanjeng Nabbhi dâ' bhâjâng Isya sèttong bâkto. Sèttong bâkto Kanjeng Nabbhi toman tellat. Sahabat anantè untuk bhâjâng Isya berjemaah dâri awal bâkto neng masjid, Kanjeng Nabbhi lo' kalowar, lo' kalowar, lo' kalowar. Kanjeng Nabbhi sampè' kol 10. Dâri Isya sampè' kol 10. Bayangkan. Bahkan bâdâ sebagian riwayat Kanjeng Nabbhi sè tellat kalowar ghellâ' sahabat sampè' asarèn è masjid. Tapè asarèn toju'. Èn toju'. Sampè' sebagian riwayat nerrangaghi, sahabat sè nondhu' asarèn ghellâ' sampè' para' dâpa'a dâ' ka pangkona sèrana. Dâri kanna' mazhab Syafi'i, Imam Syafi'i ghâdhuwân mamangghi, orèng toju', tèdung toju' lo' bhâtal wudu. Karena kadhâddhiyân rèya, Kanjeng Nabbhi sè tellat kalowar neng bhâjâng Isya. Sampè' lakè' binè' tanyèddhâ kabbhi. Kanjeng Nabbhi adhâbuwâghi, sèttong riwayat, sèttong hadis nyarèta'aghi, Kanjeng Nabi adhâbu, "Satèya neng dhunnya rè marè kabbhi abhâjâng Isya kecuali kita." Sahabat bân Kanjeng Nabi sè neng Masjid Madinah, sè abhâjâng. Laèn marè abhâjâng kabbhi. Masjid-masjid sè laèn marè abhâjâng sadhunnya. Kecuali engko' ibu. Bân satèya, dhâbuna Kanjeng Nabi palèng bhâghus bâkto Isya. Para kol 10 malem, Kanjeng. Kèng jhâ' sakèng lo' berrâ' dâ' tang ommat, engko' lebbi, èngghi, lebbi marènta. Èngghi, sakèng lo' berrâ' marènta, pakon laksana'aghi Isya neng bâkto atama. Èngghi, kol 10, nga' 10. Tapè karna berrâ', maka Kanjeng Nabi pakon èlem praktek bân lampa, tindak tandung bhânarèn Isya pakon èsalataghi neng awal bâkto. Mangkana Kanjeng Nabi pakon adhâbu, "Afdalul a'mal as-salatu li awwali waqtiha." Palèng otamana amal abhâjâng neng awwal bâkto. Termasuk Isya. Meskipun Isya lebbi bhâghus èlakonè kol 10 nga' 10, tapè praktek bân pelaksanaan Kanjeng Nabi karna tako' mudarat bân tako' masakkat, bân apa polè arè masjid umum, masjid sè neng pèngghir rembong, jhâ' sampè' imam sampè' telar kol 10. Orèng nantè' lagi apèsoan. Iyâ, dhâddhi pakon lebbi bhâghus èlakonè neng awal bâkto ketika arè berjemaah umum. Iyâ, kecuali bâ'na neng bi' keluargana, atau bi' kancana. Èngghi, perorangan. Ayo rapa bhâjâng bâkto neng palèng otamana bâkto Isya. Kol 10, iyâ, atorè. Arè sè maksud. Iyâ. Iyâ. Dan laula jhâ' sakèng ta' masakkat dhân kaulâ dâ' ka ommat, engko' aghâbây bâkto neng dinna'. Iyâ. Ada, iyâ, hubungan kalabân bâkto Isya. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, wallahu subhanahu wa ta'ala. Ada hal. Ya, wis. Al-Fatihah.